Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Строительсен кунӗ умӗн республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев икӗ предприятине ҫитсе курчӗ. Куҫман ҫӗрпе ҫыхӑннӑ йӗрке пӑсакансене малашне уголовлӑ явап тыттарӗҫ, ҫур миллион тенкӗ штраф тӳлеттерӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне шкулсене юсаса ҫӗнетес ӗҫ мӗнле пынипе ятарлӑ комисси вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Ҫулсерен ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗш вырсарникунӗнче Раҫҫейре строительсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак тытӑмра тӑрӑшакансемпе паян республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Вӑл ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе икӗ предприятие ҫитсе курчӗ. Ӗлӗкренех чи сумлӑ профессисен йышӗнче апат пӗҫерекен, тӗрлӗ чир-чӗртен сыватакан тухтӑр тата ял-хуласене хитре кермен ҫӗклекен строитель пулнӑ. Чӑваш Енре иртнӗ ӗмӗрӗн сакӑрмӗш ҫулӗсенчех монолит енӗпе ӗҫлекенсен предприятие йӗркеленнӗ. Унта тимӗр-бетон хатӗрӗсене кӑлараҫҫӗ. Вӗсене СР технологине тӗпе хурса хатӗрленӗ. Ҫапла майпа юпасенчен, хупламалли дисксенчен, плитасен пайӗсенчен ҫыхӑнтарса ҫӑмӑллӑнах ҫурт кӑшкарне пуҫтарма пулать. Ҫӗнӗ йышши хваттерсене те ҫак технологине шута илсе тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та строительствӑпа монтаж ӗҫӗсен хӑйхаклӑхӗ 25% таран йӳнелнӗ. Ку предприятире пластик чӳречесем, алюмини витражӗсем те кӑлараҫҫӗ. Вӑтамран кунта 430 ытла ҫын ӗҫлет. Вӗсем пӗр ҫемье пек килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Ӗҫе пӗлсе тата тӗрӗс туса пыни ҫак компание ӑнӑҫу кӳрет. Михаил Игнатьев производство цехӗсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн ҫул-йӗр туса чапа тухнӑ Дорисс организацие ҫул тытрӗ. Ӑна иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче йӗркеленӗ. Хальхи вӑхӑтра вӑл Раҫҫейри чылай регионта ӗҫлет. Ҫул-йӗрпе строительство комплексӗн чи пысӑк предприятийӗсенчен пӗри шутланать. Ҫулсем, инженери сечӗсем, ҫуртсем тӑвакан Дорисс предприятире 2000 яхӑн ҫын тӑрӑшать. Паянхи куна илсен уйӑхри вӑтам ӗҫ укҫи 20 000 тенкӗпе танлашать. Ҫамрӑксене те явӑҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ компанире. Производство кал-кал аталанасси вӗсенчен нумай килнине ӑнланаҫҫӗ пӗрлешӳре. Вӑй хуракансене тӑван килрен аякри Саха-Якути, Мордва республикисене тата Казахстана кайса ӗҫлеме тивни пӑшӑрхантарать. Ку йывӑрлӑх республикӑра ӗҫ ҫителӗксӗр пулнипе ҫыхӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев предприятисенче ӗҫлекенсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Ҫул ҫинчи пӑкӑсем нумайӑшне чӑрмав кӳреҫҫӗ. Вӗсене пӗтерме республикӑра тӗрлӗ проект ӗҫе кӗрет. Транспорт тытӑмне аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн ҫулталӑк вӗҫӗччен хулари 18 хӗреслӗ урама светофорсем, детекторсем вырнаҫтарӗҫ. Ҫак тытӑмпа усӑ курса ҫул-йӗр управленийӗн операторӗсем хулари светофорсен ӗҫӗ-хӗлӗпе пӑкӑсем ӑҫта вырнаҫнине ҫав самантрах курӗҫ. Эгер бульварӗнчи, Максим Горькипе Иван Яковлев проспекчӗсенчи, Университетскипе Павлов Мичман урамӗсен ҫул тӑваткалӗсенчи лару-тӑрӑва палӑртӗҫ. Вӑл е ку участокра пӑкӑсем пуҫлансан светофорсене кирлӗ пек ҫутма пулӗ. Проекта пурнӑҫа кӗртме 9 миллион тенкӗ ытла тӑкаклама палӑртнӑ. Ҫак кунсенче Китай Халӑх Республикинче ҫамрӑксен канашлӑвӗ иртет. Унта Чӑваш Енрен вӗренӳре, общество ӗҫӗнче палӑрнӑ 11 пултаруллӑ яш-кӗрӗм хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ. Чэнду хулинче иртекен форума Атӑлҫи федераци округӗнчен тата Китайран 300 ытла ҫамрӑк хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ университетӗнче иртнӗ тӗлпулура пирӗн ентешсем чӑваш юрри-ташши урлӑ Китай халӑхне наци культурипе паллаштарнӑ. Чӑваш чӗлхипе, ал ӗҫ ӑсталӑхӗпе ҫыхӑннӑ ӑсталӑх класӗсем ирттернӗ. Канашлу иртнӗ вӑхӑтра ҫамрӑксем Сычуан наци культурипе тата историйӗпе паллашма пултарӗҫ. Музейсенче пулса курӗҫ, лекцисемпе ҫавра сӗтелсене хутшӑнӗҫ. Ҫамрӑксен канашлӑвӗ Китай Халӑх Республикинче ҫурла уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗччен иртет. Туса пӗтермен строительство объектне хутсем тӑрӑх пурӑнакан ҫурт пек, нумай хваттерлӗ пилӗк хутлӑ ҫурта вара кадастр инженерӗ виҫӗ хутлӑ пек кӑтартнӑ. Куҫман ҫӗрпе ҫыхӑннӑ йӗрке пӑсакансене малашне мӗнле явап тыттарӗҫ? Кадастр инженерӗ уйрӑм предприниматель е юридици сӑпачӗ пулса ӗҫлеме пултарать. Асӑннӑ професси Раҫҫейре 2011 ҫулта ҫуралнӑ. Ҫӗр лаптӑкне харпӑрлӑха куҫармалла, техника планне хатӗрлемелле, Е куҫман пурлӑх чиккине палӑртмалла. Пӗтӗмпех кадастр инженерӗсем пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Паянхи куна Чӑваш Енре 304 специалист аллинче лицензи пур. Анчах вӗсен йышӗнче ҫынсене патшалӑха улталама хӑтланакансем те ҫук мар. Пӗлсе тӑнӑ ҫӗрте куҫман пурлӑх объекчӗ пирки документсем ҫине суя хыпар кӗртсен ку таранччен. административлӑ явап тыттарнӑ, 5000 тенкӗ штраф тӳлеттернӗ е виҫ ҫуллӑх ӗҫрен хӑтарнӑ. Халӗ, ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн, вӗсене 35 000 тенкӗрен пуҫласа 50 000 тенкӗ тӳлеттерӗҫ, виҫӗ ҫуллӑх ӗҫрен хӑтарӗҫ. Сиен пысӑк пулсан хура ӗҫ тӑвакансем ҫур миллион кӗсйинчен кӑларса хурӗҫ, уголовлӑ явап тытӗҫ. Енчен те вӗсем 6 миллион ытла тенкӗлӗх сӑтӑр тунӑ пулсан штраф 200 000 тенкӗрен пуҫласа 500 000 тенке ҫитӗ. Ҫӗнӗлӗхсене кадастр инженерӗсен ӗҫ пахалӑхне ӳстерес тӗлӗшпе йышӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Алексей Табинов, Сергей Рябчиков. Тӗп хулари шкулсем ачасене йышӑнма хатӗр. Тӗрӗслев комиссийӗпе пӗрле пирӗн ӗҫтешсем Шупашкарти вунтӑваттӑмӗш кадет шкулне ҫитсе курчӗҫ. Шупашкарти вунтӑваттӑмӗш кадет шкулӗнче вӗренекенӗсем чӑтӑмсӑррӑн пӗлӳ кунӗ ҫитессе кӗтеҫҫӗ. Салтаксем пек стройпа утма нимӗнле йывӑрлӑх та пулмӗ вӗсен. Шкул лаптӑкӗнче ҫӗнӗ ҫар плази туса хунӑ. Унта кашниех ирӗклӗн вырнаҫса тӑма пултарать. Хула администрацийӗ пулӑшнипе ҫамрӑксен маршпа утса ӑсталӑха туптама майсем пур. Шкул ҫуртӗнче шалта та юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Ҫӗнӗ сӗтел-пуканлӑ классем хӑйсен алӑкӗсене уҫма хатӗр. Ӑшӑ тӗрӗслекен счетчика улӑштарнӑ. Кашни ҫул пирӗн шкул ҫӗнӗ ҫула, ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне чаплӑн хатӗрленет. Кӑҫал та шкул пирӗн 600 кадета йышӑнма хатӗр. Кабинетсем пурте таса, ҫутӑ. Пӗрремӗшпе саккӑрмӗш класс ачисем, кадечӗсем уроксем хыҫҫӑн пирӗн тата тӗрлӗ занятисенче вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене плац кирлӗ. Строевой подготовка текен заняти пур пирӗн. Кӑҫал миллион та 190 пин укҫа уйӑрнӑ пирӗн плац тума. Плац ҫӗнӗ, лайӑх, чаплӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче ачасене кӗтетпӗр. Шкул лаптӑкне пӑхса ҫаврӑнса тӗрӗслев комиссийӗ кӑмӑллӑ юлчӗ. Анчах ҫитменлӗхсем те пур. Пушар ҫинчен пӗлтерекен икӗ датчик ӗҫлемест. Вӗсене ҫитес вӑхӑтра юсаса йӗркене кӗртмелле. Ҫурла уйӑхӗн улттӑмӗшӗччен хула администрацийӗ сӑнав службин ӗҫченӗсемпе пӗрле вӗренӳ учрежденийӗсене пӑхса ҫаврӑнса шкул докуменчӗсене, пушар хӑрушсӑрлӑхне тата ытти хатӗрсем мӗнлерех ӗҫленине тӗрӗслеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов. Ҫурла уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче хула администрацийӗ пурне те велосипедпа ярӑнма йыхравлать. Пирӗнпе пӗрле педаль ҫавӑрӑр велочупу каҫхи сакӑр сехетре пуҫланать. Велочупу маршручӗ республика лапамӗнчен пуҫланать. Хуламӑр тӗп урамӗсемпе иртет. Ҫеҫпӗл Мишши скверне кайӗҫ, унтан вырӑс драма театрӗ, Спартак стадион Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ патне ҫитмелле пулать. Финиш республика лапамӗнче. Велочупура мала тухакансенчен вуннӑшӗ ятарлӑ парнесене тивӗҫӗҫ. Чупӑва хутшӑнакансене хӑйсен тимӗр урхамахӗсене ятарлӑ ҫутӑ хатӗрӗсемпе илемлетме сӗнеҫҫӗ. Кунта килекенсен кашнинех историлле, хӑйсем тӗллӗн ӑсталанӑ модельсемпе, ту ҫинче ярӑнмалли спорт велосипечӗсемпе паллашма май килӗ. Парада йӗркелекенсем ҫутӑ театрӗпе фаер-шоу, рок-ушкӑнсем пуласси пирки пӗлтереҫҫӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанин «Тӑван радиовӗ» ҫӗнӗ сезон пуҫларӗ. 103 FM хумсем ҫинче ҫулталӑк ӗнтӗ «Ирхи салам» кӑларӑм эфира тухать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кунти ҫӗнӗлӗхсемпе паллашрӗ. Ӑшӑ сӑмах ҫемҫе кукӑльтен лайӑх теҫҫӗ халӑхра. Ире мӗнле кӗтсе илетӗн, кун ҫапла иртет. Ирхи салам хаваслӑ кӑмӑлпа вӑранма пулӑшать. Малтан кӑларӑм икӗ сехет пынӑ пулсан, халӗ вӑл виҫӗ сехет пырать. Ҫичӗ сехетрен пуҫласа вунӑ сехетчен. Ҫӗнӗлӗхсем нумай. Хӑнасем, вӑйӑсем, рубрикӑсем, парнесем. Кашни кӑларӑмӑн хӑйӗн теми пур. Ольга Элиме ҫак передачӑна ҫулталӑк ертсе пырать. Ирхине ирех тӑма хӑш чухне питӗ йывӑр пулса тухать. Хӑш чухне тӑватӑ сехетре тӑратӑн, хӑш чухне пилӗк сехетре тӑратӑн. Ну, хӑҫан мӗнле вӑл кӑмӑл-туйӑмран килет. Паллах, ҫакӑнта студие кӗрсессӗн ӑнланса илетӗн, эсӗ радиоитлекенсем патне хаваслӑ кӑмӑл ҫитеретӗн. Ҫавӑнпа та сан ҫинче питӗ пысӑк яваплӑх. Передачӑн тепӗр ҫӗнӗлӗхӗ – ҫӗнӗ ертӳҫӗ. Саша малтанах кунта хӑна пулса килнӗ, халӗ вара ӑна ертсе те пырать. Вӑйӑсем ирттерме ӑста вӑл. Сӑмах вӑчӑри вӑйӑ пур. Эпир радиоитлекенсене 30 ҫеккунт паратпӑр. Ҫав 30 ҫеккунтра пӗр саспалли паратпӑр та, тӗслӗхрен, А саспалли. А саспаллипе нумай сӑмах тупмалла. Алӑк, апӑрша, анчӑк. Енчен те, калӑпӑр, радиоитлекен вунӑ сӑмах каларӗ, кайран вӑл мана саспалли парать, радиоитлекен. Эп 40 сӑмах калама пултаратӑп. Е вӑл ҫӗнтерет, е эп ҫӗнтереп. Е парне ӑна ҫакланать, е парне мана ҫакланать. Парнисем те радио итлекенсен кӑмӑлне уҫаканнисем ҫеҫ мар, вӗсен тавракурӑмне пуянлатма пулӑшаканнисем. Илем салонне каймалли сертификатран пуҫласа уяв концертне каймалли билетсем таранах. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.